kindel, et saab tuleb see võit. Ja on kohtumise vile alanud ja läksime. Ja Harju pani Lekiris. Jah, proovib siit nüüd seda senderdust leida, aga hästi on Reima seal ja ei lase, aga poeb sealt kuidagi ikkagi läbi. Ja Latis käib pall ära. Olukord oli. Antonov. Romans. Center taab ja ongi olemas. 25. Minutil Mannone. Kes kaitse viib Kalju 1-0 juhtima. Kahte nurgalööki oligi Kaljul vaja. Teisest see värav tuli. Jah, näeme siin ekraanil, et võib ka siin võimalik suluseis olla, aga laseme ikkagi siis Kalju mängijatel tähistada siin, sest et mina vähemalt ei näinud seal suluseisu, aga samas on siit putkast ka päris raske öelda, aga eks iga värava puhul alati nii kontrolli teostatakse ja vähemalt jah, et seal midagi läbi. Ühtegi ohtliku võimalust pole Harjul küll olnud, seal paar kauglööki üle aia. See on peaaegu kõik, aga nüüd Janessi murab paremalt ära läbi, Janessi on! Läbi me ei pääse. Iga Rõõmussaar ja ei ole üldse halb diagonaal siit ja oli see... Ma poolt vaadates loodetavasti skoorib. Tuleb palgasti ja Rudenko lööb ja seal on veel Eerma ja lööb ära. Ja 1-1 ja nurgalöögist lõi Kalju ja nüüd nurgalöögist vastab Harju ja mõlemal siis, kui õigesti olen lugenud mängu teine nurgalöög, siis mõlema puhul viis sihile. Ja Eerme sai seal päris üksinda, päris lähedal sättida ja seal ta loomulikult ei eksinud. Jah, saame siin nüüd vaadata, kas igaks juks kontrollitakse ikkagi üle. Aga jah, siin nagu mainisime, et Nõmme Kalju on selline sats, kellele teisel poolel neid väravaid kindlasti mõnus, nii et on sealt tulemas Aleks Matjas Tamm ja Pavel Maari. Kusev lööb ja tõrri. Aga nüüd Harju proovib ise minna. Usta lööb mõõda. Antonov teeb siis Järvale täpselt sama, mis... Schlein lööb Lätti! Teist korda käib pall Harju Lätis selles mängus ja see oli nüüd korralik löök. Kui see Pauri esimese poole ja see lihtsalt nagu seal rikkus setist ja siis vaikselt riivas seda Läti pealselt ja Baturinsi käsi oli ka lähedal, siis praegu. 96 ongi täis. Ja kõlab lõppu vile, nii et Nõmme Harju Laagri siis teist mängu järjest tabeli viimane röövib punkte Eesti tippklubidelt ja Nõmme Kalju Andrejevi neljas katsa ja noh, esimese punkti saab, aga see pole kindlasti rahulolu.